Öksürüğü kronik diyebilmemiz için 6 haftadan uzun süren öksürüklere kronik diyoruz. Yani çocuğun normalde bir üst solunum yolu enfeksiyonu bir haftada geçer. Ama sinüzit, orta kulak iltihabı gibi üst solunum yolu enfeksiyonlarının komplikasyonlarında 10 gün, 15 gün kadar sürebiliyor. Bronşit, bronşiolit, zatüre gibi olaylarda solunum yolu, alt solunum yolu enfeksiyonlarında öksürük 1 ay kadar, bazen 2 aya kadar normaldir diyoruz. Çünkü çocuğun o balgamı atabilmesi zaman almakta. Bu da yeterli sıvı alması ve çocuğun alerjik bünyesine bağlı olabildiği gibi bazen de evde sigara içilmesi, okul ortamı ya da kapalı yerde çalışmak, yani annenin eve enfeksiyon getirmesi gibi tekrar eden enfeksiyonlara bağlı olarak öksürük uzayabilmektedir. Ama kronik diyebilmemiz için 6 haftadan uzun süren öksürüklere kronikleşti diyebiliyoruz.